Molo mzali. Lona ngumdlalo onothi ukuncede ekumameleni ngcono umntwana wakho. Udlalwa njani ke lo mdlalo? Lona umdlalo mzali udlalwa ngokuthi nihlale kwisangqa nabantwana bakho okanye nosapho lwakho. Uyawuthi ke ofuna uqala aqale ngokuthi ahlebele umgca lowo usecaleni kwakhe. Lowo ke uthe wahletyelwa naye uyawuhlebela owakhe ungakhange utshintshe umgca. Emveni koko iyawuthi ubuyele ekugqibeleni kulowo uthe waqala ukuhlebela umgca lowo. Nawuthi niqonde ke mzali ukuba ihambe kakuhle ngokuthi nifumane kwala mgca woqala ekugqibeleni. Lonto ke iyawuthi inixelele ukubana nikwazile ukumamela. Kodwa ke ukuba ayenzekanga lonto nawuthi nizame kwakhona mzali. Kaloku eli lithuba onothi ulihlale nolichithayo nabantwana bakho udlala imidlalo enokunceda kwawena nabantwana bakho mzali. Yizame.